Dyna ni, ganol y cylch, yr adran A, y dosbarth yw y cesig gwag neu adfarch gore o dan yr beirniad Sarah Hamer. Falle bod y gesig yn wag, ond uh, dyw'r dosbarth ddim yn wag. Owen, Na. Dy, dy, diddordeb di yw'r adran A. Mae hwn yn disgwyl yn ddosbarth cryf, safon, niwmere. Ydy, tipyn o, o nifer. Ie, wir. Um, mae gyda ni'r uh, caseg ar y brig ar hyn o bryd, y caseg Tryfel, Tryfel Twilight, uh, Chris Cobley, a'r ferch wedyn Bridie sy'n arddangos, y tad Casgob Red Kite a'r fam Tryfel Dion. Lliw sy'n dala llygad, yn dyw i? Mae'n mae goeswyn. Ydy. A'r lliw um, melyn, y rown hynny. Ydy wir, ydy. Ac yn ail ar hyn o bryd, Joan Eggleton, Hope Nougat, Rookery Stardust a Suda Crystalani. Rookery Stardust, march. Mae wedi twlu cwpl o enillydd yn y sioe flwyddyn hyn, yn credu, ynddo e? O dan y beirniad hyn. Ie, yeah, ni wedi gweld peth o'r gwad Rookery Stardust yn bennaf trwy Brydfa Hope, oedd yn berchen ar y ceffyl yma, tan iddyn nhw werthu fe um, rhyw ddwy flynedd neu tair yn ôl um, am arian mawr, rhyw 11,000 dwi'n meddwl. Ie, yeah, ac yn drydydd mae ffefryn fach i fi, drych ar yr handler, drych ar y mwng o wallt sydd gyda fi, mae'n mae arbennig. Islyn Perlen i Sally Langford, Thistledown Iceman yw'r yw march ag uh, allan o gaseg o enw Lacey Poppy. O, mae rhywbeth... Wel, ar ôl i fi, ar ôl i fi weud tan ffefryn i, gas da fi weud, mae wedi goffod yeah. lawr i bedwerydd. Wern Derys Roswenna wedi dod i fyny i'r trydydd safle, ond diwrnod tryfel Twilight yw i, rhaid i Cobley ar ben i digon. Y gaseg broc yma yn mynd ar wobr gyntaf iddi. A mae rhaid gweud uh, taw caseg uh, wag neu adfarch hun. Mae yna ddoi dosbarth yn does e yn yr adran A, gan bod nhw mor, mor boblogaidd. Uh, dosbarth cynt oedd am anifeiliaid i lan i 7 o o dwi'n credu, a wedyn dros um, 8 a dros yw'r dosbarth hyn. Ond diwrnod Bridie Cobley a'r teulu Cobley yw hi. Y gaseg broc yma, uh, Tryfel Twilight. Er, hon wedi ennill yn y Ffair Eia yn y gorffennol, wedi mynd ar bencampwriaeth yr adran A. Ydy wir? Ond ddim wedi gweld i ryw lawer ers hynny, ond yn dod allan heddi a mynd ar wobr gyntaf. Sgwn i os fydd hi'n mynd yr holl ffordd. Ie. Yeah. Wy'n... A we have another result in the Welsh Horses Only section. Canlyniad arall yn y Merlod Mynydd Cymreig. Wy'n hoff iawn o'r, uh, or lliw, yr, yr um, llath y cwrw maen nhw'n gweud, ynddo fe? Wel na, broc yw hon. Oh. Llath y cwrw yw'r dyn, ynddo fe? Ie, yeah, dyna fe. Felly, reit, ie. Yeah, broc. Broc um, yw e, wy'n dwlu ar gair na fyd. Ond yn hen liw, yn dwi, y broc sef rôn yn Saesneg. Ie. Yeah. Ni'n mynd gweld rhyw lawer ohonyn nhw yn yr adran A. Dwi'n meddwl yn hanesyddol bosib bod yna fwy, ond um, Mae hon yn sefyll mas yn diwy o ran ei lliw, ond hefyd o ran ei siâp hefyd. Felly... Ac yn disgwyl, disgwyl yn dda fyd, o'n i'n cael sgwrs yn gynharach am pwy mor anodd ambell waith yw i baratoi adfarch neu caseg gwag. Allan nhw ddisgwyl tyn bach yn fan neu fall gormod yeah. o fol, yn dyfe. Ond, uh... Ond, ie, yeah, Bridie Cobley, Tryfel Twilight sy'n mynd â hi. And following on six is 243, Amalus Hera, the Coffee Sour Pleasantry, A dyma ni yn yr adran A yn canol y prif gylch ar bore di Mercher, y gore o'r caseg gwag neu adfarch, a hynny yw y gaseg um, Tryfel Twilight i Chris Cobley, yn dwylo profiadol i ferch Bridie Cobley. Ac yn gyntaf, 234, Tryfel Twilight, Christopher Cobley a Bridie Saunders yn dangos. Yn ail, 236, Hoop Norgart a Joan Eccleton. Y trydydd, o'r 240, Werner Roswenna, Rachnogaeth Joe Hudson. Y pedwerydd, o'r 244, Islwyn Perlin, Perchnogaeth Cy Langford, yn bumed, 253, Kenneth Lubell, perchennog O'Brien Thompson, y Gentle Groom, ac yn chweched o'r 243, Amilas Hera, y perchnogaeth o Sal Peswani. So felly, swyddwn ni mlaen nawr i dosbarth 18. We move move on to class 18. Well, Bridie Cobley, showing on behalf of your dad here, you've just won the Royal Welsh. Yeah, I can't believe it. It's absolutely brilliant. Over the moon. Is dad here watching? He is, he's just behind, so yeah, very proud. He's really chuffed, I think. Well, I hope he is. To be honest, I think I could hear him cheering as you were pulled forward there. What's it like when you've been pulled top in there, you go out, you do your thing, and then you've got that long wait of everybody else? I think it's quite, well, it's nerve wracking, isn't it? Because it's only one way to go, unfortunately. So when they send you back out, it is a bit daunting. But thankfully, today was our day. It was indeed. You've got a Yes. couple of championships coming up. We have. Many congratulations Thank you and so good much. luck. Diolch yn fawr. Diolch.